My people o, this one shortalize me o, no be small something. Ah ah, Yul Edochie, why you come dey run kata kata, kiti kiti, koto koto? Shebi you say you dey find settlement. You say you wan make peace with May Edochie because she's the mother of your children. When the family now come tell you what you need to do, you come dey run say you no do again. Na lie o. You must do o. You must do. You don buy second market. My correct, correct people, my country people, make una come hear. Egbe don gas. E get some things wey be say the online in-laws, una no know. Make I tell una, make I just review this secret to general public. You see wetin dey happen to Yul Edochie right now? This is what I called back to sender, return to sender. Evil load, carry your load. My people, una see some of the things wey these people dey demand and the wetin dem dey get and the things wey dem don do so far, why e no dey work, why e no dey reach May Edochie body. Na I wan tell una. As this matter enter for the media, excuse me, I was like, so you mean say good people just still dey like this, and also bad people, they still dey, they jabrata. The good people wey I mean, na be Link Edochie. Link Edochie na one kind person wey me I never see before. I never see brother-in-law like this for my life before. And I believe a lot of una never see am. Some of the things wey be say these people dey do to May, the reason why e no dey happen, I know it's because of, number one, it's because of God. And secondly, na because Link Edochie dey always dey say no to all their plans. I come dey imagine, dey think say, ah ah, why these people, why they dey against Link? Why our actor, upon how Link Edochie be want make e sort the differences wey he and him brother get, the man be wan embrace peace. But our actor say no, he no dey do, he no dey gree. Say he stand for wetin he stand put. Say the very first day you supported my wife, you joined my wife, now you become my enemy. Who are we talking about? The mother of your children, no be stranger. This woman is not a stranger. You dey vex say because your brother came outside to talk the truth. Not that he support May. He came out to talk the truth, tell you the truth, and of which you no like am. We know say the truth is bitter. Link is not supporting May. Supporting for me is that e dey take side. No. Link dey talk truth. Yes. E see am say this woman no wrong this family. E see am say May Edochie, e no wrong her husband, his brother. That is the reason he's coming out to advocate for her based on the good name wey this woman build for down. That is why e good to build good name. Just take example as Obasi wife. For example, if he and our actor come get differences, they come get problem for their relationship because it's not marriage. Una think say Link Edochie, e go talk for, e no go even talk for the matter. E no go even talk, or let's say later, later, Yul Edochie come marry her legally. Let's say, we all know that it's not going to happen, but yes, let's say for example, Yul Edochie come marry Joel Osteen legally, as wey take marry May. Then they come get differences. Una believe say Link Edochie go even say e wan even listen, not to talk of say e wan talk put for the matter. That is why name, good name, na im better pass ego. But some people no know, they no dey understand. This is the definition of when they talk say good name, e dey pay. So now, my amazing people, the one wey enter my compound, wey I carry come tell una, the thing, e dey somehow, you know, funny, and e also dey somehow serious. So this is it, guys. Now, Yul Edochie carry body go meet May Edochie family. Say right now, I need to sort things out with the mother of my children. After the question wey Daniela Edochie ask Pete Edochie, and of which the family guys, they still dey shock. Say this kind thing comot for Daniela Edochie mouth. I post am for my video here, guys. If una wan hear am, make una go. Like I post am for my YouTube here. If una wan hear am, make una go, una go see am. When the question wey Daniela Edochie ask her grandfather, I was shocked alive. So na Yul Edochie come waka go meet May Edochie family and her kinsmen. As our actor reach there with some of his friends, na they come bill our actor. They tell our actor say, "This is what and what you have to do. We are not talking about you getting your wife back. Just as you said, you want peace. You want peace to reign. You want her to forgive you because of some places wey they say the papa of our actor don go, and then they always dey tell them say, do this thing, do this thing, go and meet the woman, the person wey your son, wey una son offend, the persons, because it's more than one. Go and meet them, apologize to them. You owe them a lot of apology before things go feel better for you." Na our actor say he wan go May Edochie family house. Na there the matter for come. As our actor reach there, na im May Edochie family and her kinsmen, they come tell our actor this shocking thing. When our actor come dey run katakata, dey run kitikiti, say he no do again. Say he better kpai for her to take do this demand wey the family of our beautiful royal queen May ask am. Wetin come be the demand? Na im be this. As Yul Edochie reach there, na im the family of our May tell am say if you want peace to reign, the first thing you go do, you go go to Kambili grave. If you reach there, you go wake am make e come back to life. That if Kambili come back to life, after that one, then you go come say you want peace. That time, they go come give you ear, make you listen. He say our actor say e no go dey possible. E no go fit wake Kambili. Na im the kinsmen come tell am say, then your request is not possible. Ah ah. Na 50-50. The demand they demand from you is not possible, and your own request is not also possible. Na im our actor take run. Say he no do again, no fit. Say the demand wey they demand from am, e pass am. Say e power, e no reach am. E power no reach am, the thing pass am. Na im our actor come gbase, e come run. Na im make I come dey ask am, Yul Edochie, why you dey run katakata kitikiti? Na you say you wan go meet the family of May. Say you want peace. You want from there enter her body. Because you no see where to take carry that your assignments. My people, eh? You see these people, they don't know what they are doing. They never wake up. By the time they go take wake up, e go don too late for our actor. You are still playing with your life. I so much thank God say the places where they say your people go, they tell them the truth. Say make they go beg the people wey una offend. No be one, no be two. Where una want to start? Abeg, guys, make I leave am here. Make una leave una comment o. Na wetin be the thing wey happen? Na the updates na im be this. Make una share and also like the video. Subscribe if e still showing red. As you do so, God bless you. To all my returnees, God bless you all. See you guys on my next updates. Thanks for watching. Have a wonderful and a beautiful day ahead. Una bye bye yo.